А сэк кості мырпома сыр тайӧ шойччан лунъясӧ ыстасны миян боечьяслы. Видз-му овмӧс зільысьясӧс велӧдан институт сетіс Йӧзкостса фронтлы та чӧскыд торъяслысь матӧ 20 килограмм. Найӧ асьныс пуисны сырсӧ. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Это у нас ещё на созревание, сыр свежий. Созревает он от 10 дней. Через 10 дней его можно уже кушать. Качота сыр, кытчӧ нӧшта на пуктісны мырпом, та шойччан лунъясӧ нин ыстасны миян боечьяслы. Сійӧс пуисны видз-му овмӧсын зільысьясӧс велӧдан шӧринын. Некымын во нин тані велӧдӧны вӧчны тайӧ сёянсӧ. Воын вӧчӧны матӧ 200 килограмм сыр. Тайӧ качота, россияса, пошехонскӧй, фета, адыгейскӧй да уна мукӧд пӧлӧс. Гражданская наша позиция нашего института. Миян мог отсавны миян салдатъяслы, та вӧсна шуим пуны чӧскыд сыр, кодӧс позьӧ дыр видзны. А сійӧ сёйӧм бӧрын выныс миян зонъяслӧн тӧдчымӧн содас. Йӧвсӧ сетіс куим овмӧс, а медым вӧчны татшӧм гӧгыль, колӧ лунтыр ноксьыны. Йӧвсӧ медводз пузьӧдӧны, кӧдзӧдӧны, сэсся содтӧны шузьӧдан тор да фермент. Бӧрас гудыртӧны да тэчӧны ставсӧ дозмукъясӧ. Уникальный сыр Сморовской норы, единственный в мире. Ну, это точно он единственный в мире. Сырсӧ сюйӧны вакуума пакетъясӧ. Тадзи сійӧс позяс видзны кӧдзыдінын куим тӧлысь. А водзын сырлӧн кузь туй. Нуны сійӧс кутасны матӧ куим лун. Вот этот уникальный продукт. Ми тайӧ чӧскыдторсӧ нуам миян боечьяслы, зілям юклыны ставсӧ ӧткодя, медым ставныс вермисны видлыны. Сырыс стӧча воас передӧвӧйӧдз, пасйисны Йӧзкостса фронтын. Медводдза машинаыс петас туйӧ тайӧ шойччан лунъясӧ нин.